Ngak a telkib el oltelechakl el uase tia uchul a Rubak a mla dersii el mer kid, kede kmal betekngangel e kid a mla chengelakl er a 7 billion. Ng dikea el mokang, me a komi everywhere. Me a Rubak a se halek telkib el nguu a population el mer eou, el beyond er a llemesiu. Sel diak el sebechiu el mengitituuk er ngii. Ng di kede nguu a population el nguu el mer eou. A kumdasu e ng urerel a Rubak, aika diak el di happen for no reason. Oi. Me ngak a kuk rruul chad el mengull a decision er a Dios, me a decision er a remerreder, me, oi. Me ng sel ledu me de bo er a daob, oi. Omko te mei el uase, kede ousbech er a chimo el chad el mo mad el kirel tia el beluu, e a kudersii a chimak. Halek mad el kiriu. Oi. Halek mad el kiriu. E kemiu omekiai er kemiu me ng diak komad, ng di ke mo milil er a SLC te metiach a bdelum er a bad me ke mad. A kodall a everywhere, it can happen anytime, anywhere. E kemiu a kmal mla chesengong el medakt e omdasu er tia el COVID-19. Di mo oltirakl a tekingir a scientist. Oi. Me a president er kid. Me a lsekum ng mlo mistake, e kede mo mistake el chimo el beluu, e ng ngar er ngii a kuk ta er a rael el doiak ng mo diak de mistake. A kuk omdasu el uaisei. Alii, WFM, ungil kebesengei. Ungil kebesengei, e Tulik. Oi, ungil kebesengei. A kuk obengkel a president. Oi. Mla mo kired el open er tia el beluu e mla mo ta er a kebesengei. Uaisei. E kid a di mo Oi, dur. Kid a di mo mad. A da. A di masam a di mo mad. Exactly. Bai open er a beluu, open er a beluu. Oi. Lak a rengor, me a dengereng, le. Uaisei. Oi. E kede olengit e ng tirke, tia el beluu a diak di lelakl el kora. Ng delelualu. Ng delelualu. Oi, me a ta el omad me kom medengei. Oi. Oi. Dur. Oi. Uaisei, uaisei. Oi. E doupari. E doupari, e doilil. Oi, ng ngar er ngii a betok el. Oi, te mla mo remeremoch er a tekoi. Oi. Me a lebo kede omekall er a mlii me a heart attack el mad. Oi. Olekoi. Wake up. Okay, sulang, e? Okay. Oi. Be nice. Diak, bra. Me a sa rokir a chad er Belau a denguu a kora ungil tekoi, a tilapia ungil ngikel e ng sebeched el mekerulii e mekelid e mekera. Ng ngilai a mekngit el mekeskelii. Kede mera el medi, kede meduch el melibech a tekoi. E di oumlau, e di mekiis er a tutau. Ak mo er a er a klukuk, oi. E ke mekiis er a tutau, e merekong e omes e bedul a eab. A diak bo er a er tia kid el kmal mechucheb a eanged, me a mekeskelii. Ngak a diak. Sel mechucheb a eanged, halek ngak a tabir ngak me a ukedek me a lsekum ng diak kmo er a delul a chelebacheb e remuul a eui me a delsangel, oi. Ngii di klou er a chei. Le tirka el ngelekek a okelal. Hale, kid el rokui a di concern, betok er kid a remedakt, tirke el medakt a blechoel diak bo el successful in life. Le kau me ngak a lsekum kede mlo er a chei, kede mlo er a chei el teim, e. E ngak a omes er tia el oumerar, e merekong a sei, aike ngikel ngar sei. Me ak suchesokl el mo lodokedekii a ngikel melechii a delal a tiau. E ka mlo, tia oumerar, a chedeng me, e start el omdasu a negative, e. Omdasu a negative el mo di kau el mektektau. Oi, kmal di kau el mektektau. Me ke mle mo ngerang. Mo kerdak er a delul a chiloil. Oi, le ke feel safe, omnga a delul a chiloil e le ng meched me ng ke feel safe. Ng diak komedakt a chedeng. Ng di ngak a sei, a lsekum a chedeng a soal omang er ngak a Rubak a mo er ngii me ngak. Ng diak, nothing I can do about it. Halek bo kmo di me. Me ak sel bechad a ongedmokl er kid el mo kairirei a bantun er ngak a muira. Oi, a rua aika kid el tiau me a temekai me a, e ka olab a ngelekel a komud. Le ngera, ke bedektal. Oi, alii, a le denguu tia next el call. Alii, WFM, ungil kebesengei. Alii. Alii. Oi, kabong. Yes. Oi, kabong. Okay, a lsekum kede di yes, e merekong e diak mongedecheduch, ak mla mo medakt el, oi, press er a talk button. Oi. Me kemiu te dobedebek a cheldechedecham e mko le 488-4949, di medechel a 10 minutes, e tia mera el 1 hour el show er kid, e kemiu me ngak. Kemiu me ngak er chelechang a mle chad er tia el show el kemiu omtechei er a ngerngel el cheluu e ngak a Diaz a ngerngel el cheluu a kemiu, e. Oi. Okay. Me a dal uaisei, solang e, Kmal ungil e kede mla remenges a opinion er a bek el bedengir a rechad, sorry, a kuk oumera a tekingel a president, me a lechub e te support sel suel a president, me a rekuk diak. And that's okay. Alii, ungil kebesengei. Oi, me a mera el ungil kebesengei, Senator, e ng oi. Telengak. Oi. Ng di soak el ouchais er kid el uasei, ng diak el kired el medakt a lsekum de Kristiano, e a Biblia a subedid el ngar er a Matthew er a 28, er a 20. El kmo el uasei, lak omedakt, e a kubengkemiu el mo lmuut er a ulebongel er a beluulechad. Uaisei. Me a Dios a mla kmo er kid el uasei lak omedakt, e ngera kede medakt er ngii? Ng di er tir. Ngera kom medakt er ngii? Ng diak el kired el medakt. Uaisei. Mo klou a rengud, e ng diak a chad el diak el mad. Kede rokui el di mad, ng bai sel debo er a eanged. Uaisei. Ng diak de lmuut el mad, le kede chad el diak a ulebengelel. Ka hal kuker, omko kau me ngak a mlo er a chei. E ka bedektal, kede di mesa tia el oumera e merekong e te mo susok er ngii el mla mo melecheluches a rua meklou el chedeng me a rua ngar er a chai me ng chau. Me ke mla se mo kora dak a dula chiloin, me a kuk kora dak er sei me kom omala a ngelekel a Ibars me a rua Mud, e? E ngak a ngar er sei el oumera me ak kmal a ikel mekedelal a mokas me a rua Ngiaoch, ikel me di klou, e? E merekong sel de me a end er a tia el omenged er kid, e ak nguu a pantun er ngak a ongesechir a chert, e ka nguu a pantun er kau el ongesechir a chert, e uasei, ng diak el me eru er a chelecha el meklou el ngikel me delulel a bechik. Ak suub ngii a btib me ke mle btera, uasei, ak mo, kau me mes er kau. A uchul ng diak a cheldim ke medektal. Oi. Oi. Kau a mla sisecheklak el mo diak medakt. A tilechai kid. Oi. Lak medakt er a urerel a Dios. Oi. Ng ngar er ngii a taem el bo lolai er kid me sel lemei, ng diak sebechem el otngakl a chimal, ng oikau. Oi. Ng kemesulang e, okay. Dolemolem. Dolemolem, oi. Kabong. Kom dirk medakt? Oi. Ngar er sei er a ktuobed er a skuul er a military e merekong a sei, ke mo er a Vietnam, e a rebeok, te betok er kemam a mlo PTSD e mlo reu. Oi, ngak a mo me ak back to back 2 years, ngar sel omekemad el mo, e a kerd er Belau, a betok er kemam er chelechang a ngar er a PTSD, e ngak a tia el rrungel, le ng diak, ak ua ngar er ngak a uldersii me a Dios. Uaisei. Alii, ungil kebesengei. Oi, hale, di kbeketeklii a talk show er chelechang. O, alii. Mle kam, mle opinion er ngak. Oi. Se di ideology er a president. Oi. El ngak a kuk diak kumerang. Oi, uaisei. Di ngak a mle sengkio er ngka el president. Uaisei. Oi, el a tia kid a kirel issue. Oi. A kumes a trend er a COVID er a Merikel er chelecha el sils. Ng mla er ngii a vaccine me a ngerang e senator, ng di chelecha el sils. Oi. E ng 100,000 er a day. Uaisei. Ng ngar er ngii a mla vaccinate, me a rirkak. Oi. Ng 100,000 one day. Oi. E tia kid a beches el news el tuobed er a Merikel mo. Oi. Tirke el chad er a Sabadong. Oi. A kmal diak lolai er a vaccine e Diaz. Oi. Mo omes er tir a front er a news er aika el bek el station. E a ngak a mesa Surangel el chad er a Sabadong, el tia el president er kid el mle nguu a kot el siat e, brother. Ngike el kuk chad er a ngar er a Sabadong. E a sei kid, e ng kuk ngar er ngii a lebo er ngii. Ng uaisei. Ngak a menguiu er a Biblia. Oi. Ak medengelii sel story er a Moses er a bo ltuu er a Egypt. Oi. El dilu er tirke el ngalek er a nglat er a chelsel a Egypt el uasei, kom osbeleb er a metuang er a blimiu er a chelsel a charm. Le rakt a lorael e kom, e ng chengelakl e kom chisib er a blimiu. A rakt a chengelakl. Dimlak a ta er tir el mo smecher. E a beluu er a Egypt a di mlo smecher me a rengalek el rokui. Sei a ta er a quarantine el ngar er a chelsel a Biblia. Oh. Oi. Me tia kid, a president a oumerang er tia el vaccine. Majority er a rechad er chelechang a dirrek el mla vaccine. Di rechad er a Sabadong a kata a mer tia el subedau. A diak kureor a vaccine forever. Oi. Oi. E ng diak kumerang er ngii, e ngak a mla chuiuii a teletelel aika el iobo er sel loruul. 6 to 10 years a loruul er a chimo el iobo. E tia kebedengei el uasei ng di mle tela el buil, ng 18 months. E te rullii tia el vaccine, me omko kede oker tirka el uasei tia ngera a effect er ngii me a ngera er tirka el ulemeob er ngii, ng dirkak bo lobengterir. E dirk mesuub er ngii. Toremolem, sulang. Toremolem, oi. Well, a de me a opinion er ngii. Ng di a lsekum a beluu a mla tibi er a tekoi, e lak bo mdechor er a tkul a rael e mo betok. Oi, le ng di uaisei el diong el kullekoi er ngii. Oi. Me ngelakl, oi, ng ngar er ngii a ureor el beluu e ka mo er. Ak mo er a chei, kom merreder er ngak, o. Me ko a lorael el mo er a chei e te ngii me tia el diong. Me ng mas mermal ngar er a 7 el klok a klebesei, me ng mas el mo er bab, e soak el mo start el mo medemak a bdelul me ng mad. Oi. Me a lebo er a ianged a Saint Peter a mo. Kemam mekerang el kora kmal dirk early. Se kau el dimlak morrenges a tekingel a beluu. Oi. Hardengu tia el call. Okay, ungil kebesengei. Alii, ungil kebesengei. O, oi, me a ungil kebesengei. Oi. Ng ngar er ngii a kerik. Kabo. Ng di soak a comment er kau el kirel ngike el chad er a UK er sel letter er ngii el mo er a president. Oh, okay. Ngike el Richard Brooks, sel babier er ngii. Oi. Oh, oi. Oi. Sulang. Okay, oh, ke di comment el kirel se sulang, e? Okay. Oi, diak ng ungil, ak mle iliuii a babier er a Richard Brooks, ngka el chad er a England, el ngar tia el beluu, el chad er a kiamera me a siasing. E solang ak mle attack er ngii, el uasei, a Palau is for Palauans. If you don't like it, you can leave. But don't change our policy, because when you came here, our rules and regulations and policies are in place. I didn't go to England to change how Queen Elizabeth wear her shoes. No. I didn't tell England people what to do. No. So if you are in this country and you're not Palauan, keep your comment to yourself and do your business and leave. When times it comes for you to leave, leave. If you don't like it here, you can leave. But don't criticize our president, because he is our president. We never done anything wrong toward your prime minister and president. We haven't done that. So please respect the fact that Palau is for Palauan people. Thank you. Okay, ka dolemolem e sek, ngike el ngalek a mle remind er ngak er a comment er ngak el mo er a Richard Brooks sel babier er ngii el luluches er ngii el mo er a internet. Okay? E solang e a dengu tia el call. Alii, ungil kebesengei. Me a ungil e Tulik. Oi, ungil kebesengei. A kubengkem el open er tia el beluu el kirel a siobai me ng diak el metrob. A kubengkem. Ei. Ng diak el ak mera er a Ngchesar e, brad. Oh. Ngak a ngar er a 587. Oh. Ia, 587. Oh. Oi, ng diak, ng diak, o, seng, e? Ng diak, e hal a kulekoi, el a ngka el president er chelechang a dirrek el ngar er ngii a ngerchelel el make sure e ng diak demad er a kall. Oi. Me a decision el lemake er ngii a, ng omdasu el uasei, tia el decision el kmake er ngii a kot el mla smiik a vaccine el mei el protect er kid me ng diak demad me a lechub e ng diak desal kmal suffer. E ngii a omekall er tiang ousbech a assistance er kid me kede kuk bai di mei e de support er ngii. Ngak a uasei, a president a diak el bekiis er a tutau e omdasu el uasei ng mekerang e kumekoad er a rechad er Belau. I don't think he's doing that. Oi. Me mei me de support. Me ng tilecha uldesuel a uchul me ng uasei ng melemolem a rokui. Lak mo sebechakl er ngii, ke chad er a Irrai, ngii a chad er a Irrai. E, Tulik. Oi. Ak bai uasei, ng locha ngodech a uldesuek er a tia kid a ktelkib el 1 er ngak, ngii me kau me ngii. Oi. El uasei le bo er ngii a olengelir tirka el smecher me dolechib er kid er tir. Oi. Le bo er ngii a boi me dolechib er kid er a melekesokl. Ng diak. Ia. Ng di ua ia rechad el HIV positive, me kuk el diak mouchais er a rechad el sel stigma. Ng di merael mei a se ng mermang ngka el AIDS, me te free, ng mermang ngka el ikang me te free. Ngera kngtil? Kede protect er a right er ngka el chad el diak de identify er ngii e brad, a UN a mle uasei ng diak el uaisei. E kid a member er a UN, kede oltirakl aika el llechul a UN el dirrek. Kemiu a rengmiu beot a dorurt er a kabelment er a remellomes. Oi. Kemiu a kmal dikea el mechitungel. E? Me kom kmal betok a t-shirt, me kom a next el ika. Oh, soam a t-shirt er ngak. Okay, me a uriul. Ia. Aika comment er kemiu e komeng, me a betok a ungil comment er kemiu el soak el share with you, ngar er ngii a agree with me. Ng di ngak a mle disagree with me, and that's okay. Ng uaisei, tia kid a chimong. Cecily Olte, ng uaisei, I second Diaz because COVID is not going anywhere anytime soon, and we still need to live. Me de close er a our border, me ng diak a Cecily Olte el Hale, pere tia de ngua di ouring. Alii, ungil kebesengei. Oi, kmal mera el ungil kebesengei, Tulik, e ng lmuut el ngak. Olekoi, kuk ngerang. Oi, diak, kmal di soak el kora di ouchais er kid a chad er a Belau el uasei, a uchul me kede blechoel di dame. Oi. Kid el nguu a chad el nguu me kede ngcheklir a kingall, e remuul a tiul e de meliual. Oi, oi. Ng mo diak aika kid e kede bai kmal mo ungil. Oi. O, el mo ko kasebechakl e karuul. Uaisei. Me kede mo ungil. Ia, ka hal kuker er kau. Oi. Tia first time el derellii show el mlo smecher a ngerngel el chelechang me ak uasei, chelechang kuk ngak me a kemiu. Oi. Me ak rulak el available e merekong e oltobed a kuk opinion er ngak el kakerous me a opinion er kemiu me kede mle, kede ultobed a ngar er a uldesued el mo er a buai, a rechad er a beluu a orrenges e decide el uasei, aki olab el mo er a sel tekingel a Diaz, a lechub aki olab el mo er a tekingel tirka kid. E a kumdasu e ng ungil e kede a ngar er a bab el chad el meruul a llach e omtebechel er tia el beluu a bo lodengei a uldesued el kede cheldecheduch er a delongeled el diak di dengar er a iasumbar er ker. Kede mengedecheduch el ngar er a er me te, ak medengei el uasei te orrenges. E sel lorrenges me a beot er tir a meruul a llach le te medengei el ngar er a uldesued. A dang. Me ng ak kmal di mereng a suliu el mlo sebechiu el kuk participate er tia el 1 hour show, e domes er a Saturday a ngerngel el chelechang mo sebechel el mei me a lechub. A dang. Alek, a chimo er a kmal ungil el okesiu. Okay. Tiang a dirrek el rebeluu a mlo ousbech er a rechad el mo omengid er tia el kerrekar el oba el mo olteng er ngii. Oi, olteng er ngii er a taoch. E merekong e ngka el ua el kora mesisiich er tir a uasei, ng diak kulengeseu er kemiu me kemiu me kom mo dame. Oi. Me se er a le keberul mo terrot tirka el mlo mengedmokl er tia el oberaod. Oi. E merekong e te di mlo terrot el kiu kui e nguu el merael. Me ng kora mlo debsochel. Oi. Me ng a chimo el tekoi er a Merikel a uasei, no man is an island. A, tilechai kid, oi. Ng di chelecha tia kid el kuk cheldecheduch er a ngera el beluu er a Babeldaob. Te mengol er tia el delal a, te teruich el chad el mengol er tia el delal a otaor. Oi. Oi. E ngii a tmuu er a chelsel me ng ngar er sel belngel tia el kat me ngii di mengol er ngii el mo uasei. Oi. E ng dmeu a ochil. Oi. E a ldeu a ochil e tia di merael me ng uasei. Merael. Oi. Me a kulekoi el uasei, chelechang a ki obengkel a president el mengol er tia el COVID-19, oi. Oi. E di kemiu, me omdeu a ochemiu e kom mad e merekong e kemam a di mengol er tia el COVID-19, oi. A dang. Oi. Okay. Oi. Okay, me a kuk next, e. Oi. Okay, me a dal uaisei kom kmal mesaul e tia el morrenges er ngii a Superstation el WWFM. Oi. E betok er kemiu a locha disagree with me, e te miltobed er a air, e le ng mo medang a ngeriu me te mo debsochel er kemiu er a rael. Ng di, ng diak el kirel uaisei. Ngak a omdasu el uasei, dotobed a opinions er kid, me ng bo lsebechir a rebek el chad el remenges. Sel ta ng ungil a opinion er kau e diak derengesii me diak dodengei. Hale de nguu tia el mo last el call, e sola e bo lsebeched el kasmesum. A dang, e. Alii, ungil kebesengei. Oi, me ungil kebesengei, Diaz, kmal kora meketeketang el orrenges er tia el show. E dirrek el kmal kora diak bo lungil a renguk le ng diak lengerang. Medakt. E ngera me ke medakt? Medakt el mad, e medakt er a COVID. Le ta, mla ta el omad? Ng diak, ng diak a le kuk ngesakl. O, me ka bong mo er a daol e mla ngelakl er a taem. O, e me ak uasei, di urungulek a uasei. Ng diak medechesmerii me a bo lak a seseliol te open kuk er ngii. Tia diak bo lak. E? Ng diak bo lak tia el seseliol. El mekerang el diak el bo lak. Le scientist a mle uasei ng combination er a global warming, me a chemicals el mo er aika, mla screw up a tia el environment er a beluulechad. Ai. Oi, bai me di doupari, e de enjoy el mengedecheduch er a radio, E lak de medakt el ng dirkak a ta el omad me ng diak omedakt el mad. A ta. Diak, ak di melekoi e Diaz e ngak a kmal, tia ua aike el kulekoi er a kot, ngak a kmal oumera a tekingem, ak kmal favor er kau. Oi. Aike el, mesulang. Aike el uldesuem me a rokui. Okay, mesulang. Me ng kora ua el kora omtik e kora kau el uasei, ng diak me mngesukemam a rechad er a beluu el kora somechekii. Ng diak. Ngak a mla mo tela el kuldars er a chimak el uasei hal le kbo governor er a Koror State me krellii tia el Reef Road e kruul a ngerang me a ngerang me a ngerang. E kom choitak. Oi, e lak uasei, e ng diak a brot mo governor, too late. Oi. E ngak a mla er a chelsel Olbiil er a Kelulau me aike el kriruul el tekoi er a chelsel eai el rak ak kmal ua tiang, ua Emmaus. E aike el ngiang el kuk nguu ngiang. Diak sel ki mo oureng er ngii. Oi. A uasei, ke di urdoched aike el tilapia me a me tia el Bethlehem e olterau er kemam, me a lechub e ke di omeskemam me aki mengang. E ngera ak di le mellii? E ki luchesii a ngklem. E luchesii a ngklek el mo er, mla mo merek a temek, ngak a 72 er kid, mo 72 er a November. Oi. Oi, me kuk bai kau, kunes er kau kmal ngerel a kekerei el chad, kuk bo me kuk ta el bo mesaul er tia el beluad, a dang. Ng diak, ngak a diak mesaul er a tia kid el mo er a obis el kuk metitur er ngii me ak di mo oderuchel e merekong. Oh, okay. Okay, Madam Ikang, e bo de kasmesum e ng mla meet er a taem, e. Oi, kemam sula Diaz, e. Okay, me ikang. Okay, me a dal uaisei tia el morrenges er ngii a Superstation WWFM, e sola e kid a mla kasmesum, e ak kmal kora mle tiang a start a show a ngerngel el cheluu me a smecher me ak uasei, me tia kmekerang er ngii. E a Imelda a sei, "Why don't you go ahead and have a, you know, a talk show with the public?" Me ak kora omes er ngii a sei, "I think I can do it." Me ak mekereklii, e tia kid el diak el stop a dengua el ouring. Alii ungil, oops. E tia a dengua el diak el stop el ouring. Okay, me a dal uaisei, good evening, good morning to all of you in US and also Puerto Rico, Germany, and all around the world, all over the world. Thank you for listening to our program, and you can also go to YouTube and watch our programs on YouTube. You go to Diaz Broadcasting Company, and you can watch every shows that we come up with, and then we upload, e. Tal uaisei, sola kom kmal mesaul el obengkek el me lmuut er chelecha el taem, me a kuk Thursday, e de lmuut el mo kebtech er a mlidiur, el obengkel a ngerngel el cheluu. Bye bye now, have a nice evening. Bye.